bagai hingke lai thangnai 10 din ni sikang orni takuk Chondromoni thei thangjaka amoni ruk sawinyo tini chini ex-MLA Debbarma Brishaketu Debbarma sang brong ni Nukhongo kisa je suktei sang borgno hamjakmani tei Chubakha amoni bisingtei sang boni Nukhongo phaisok maika khana soni ga boni Nukhongo bujonongnai a bujonogo je sang je klangmani kisa misa samungbo suktu honai sang mansugoi bin thanio chuba suklai asukna ham